Ras kita ertoto. Ipuji kami Kam, Dibata Bapa, i bas ingan si meganjangna. Ipuji kami Kam alu ende-enden ras kerina talenta si lit i bas kami, Tuhan. Ngataken bujur kami man baNdu, Tuhan. I bas kebaktin si peduaken enda, enggo ka iberekenNdu kesehaten, gegeh ras kengasupen, guna banci kami reh ku rumahNdu si badia enda. Bapa si ringan i bas Kinirajan Surga, ibenaken kami kebaktin kami i bas ingan enda. Kam hadir i tengah-tengah kami, pengasup kami, gelah ngangkai kataNdu si ibegi kami kari arah pandita kami, Tuhan. Bage pe ertoto kami, Tuhan, man kerina serayanNdu si ertugas, iendesken kami ku bas tanNdu. Terlebih-lebih man kemahenNdu, pandita kami, ras diaken kami sebagai liturgis. Tuhan tetap si mereken kengasupen ras kesehaten, makana kai pe si enggo ipelajarina Tuhan, banci iberekenna man kami kerina jemaatNdu, gelah kami pe banci ngangkai kai sura-suraNdu si ipesehNdu kari arah pandita kami. Ibenaken kami ibadah enda i bas sada gelar Jesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Bage pe, senina turang kami si ngikuti kebaktin i rumah nari, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalinen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momo, Minggu tanggal 3 Oktober 2021. Kerna kebaktin Minggu tanggal 26 September 2021, enda banci sinin i bas lembaran momonta. Bage pe perpulungen jabu-jabu, PA Moria, PA Mamre, enda pe banci sinin i bas lembaran momonta. Kerna persembahen pengataken bujur, si pemena keluarga senina turangta, Diaken Timanta Ginting, terpuk 14, erkiteken keluarga lit i bas mejuah-juah. Persembahenna 500.000, guna posna banci sinin i bas lembaran momonta. Si peduaken, keluarga Bapa Jimmy Barus, terpuk 17, erkiteken acara penguburen Nande Jimmy beru Sembiring enggo erdalan alu mehuli, janah keluarga kerina lit i bas mejuah-juah, kerna persembahenna banci sinin i bas lembaran momonta. Bage pe persembahen perpuluhen ntah pe bulanen enda pe banci sinin i bas lembaran momonta. Momo runggun. Sue ras keputusen sidang runggun tanggal 15 September 2021, maka mulai tanggal 5 Oktober 2021 kebaktin Minggu ilaksanaken dua kali kebaktin. Kebaktin pertama ibenaken mulai jam 7 WIB, kebaktin kedua imulai jam 9.30 WIB. Sipeduaken, man kerina seksi bidang gelah segera mempersiapkan program ras anggaran tahun 2021 guna banci ibahas i bas sidang runggun bulan Oktober 2021. I bas tanggal, berikutna, musyawarah pelayanan tape mumpul Mamre runggun ibahan i bas wari tanggal Minggu 10 Oktober 2021. Ingan pulung Gereja GBKP kilometer 8. Bage pe musyawarah pelayanan mumpul Moria runggun ibahan i bas wari tanggal Minggu 31 Oktober 2021. Peserta telu kalak pengurus Moria terpuk ntah pe utusen, ingan Gereja GBKP kilometer 8. Momo Mamre. Mumpul Mamre GBKP runggun kilometer 8 ibahan i bas tanggal Minggu 10 Oktober 2021 mulai jam 10.30. Peserta telu kalak pengurus Mamre terpuk ntah pe utusen Betehen Serayan terpuk. Berita ceda ate. Enggo idilo Dibata mama diaken Bapa Lola Ginting ntah pe orang tua Nora Nande Lola beru Sitepu i bas tanggal 26 September 2021 i Ujung Lingga, Kecamatan Saibinge, janah enggo ikuburken i Ujung Lingga. Ngapuli ke rumah sinaturangta diaken Bapa Lola Ginting terpuk sada si timai berita i bas keluarga nari. Peduaken, ngapuli keluarga Nande Sonia beru Ketaren ibahan wari Kamis 30 September 2021 jam 20 WIB enda enggo dilaksanaken. Si peteluken, enggo dilo Dibata sinaturangta Salimah beru Kaban ntah pe Nora Pertua Emeritus Josia Ginting, i bas wari Sabtu tanggal 25 September 2021, janah enggo ikuburken i bas wari Sabtu 25 September 2021. Kerna nehken kata pengapul si timai berita i bas keluarga nari. Enggo idilo Dibata sinaturangta Sinar Ginting ntah pe Bapa Mburak Ginting, anggota PJJ terpuk 16, i bas tanggal 30 September 2021 i Jakarta. Acara peradatan ras liturgi penguburen i bas tanggal 1 Oktober 2021. Jam 8 WIB i Jalan Parang Tiga. Enda pe enggo terlaksana. Kerna pasu-pasu tumbuk erjabu enda banci sinin i bas lembaran momonta. Turang ras senina, i bas minggu enda, erlajar me kita ngidah ulina perukuren ras sura-sura Dibata si enggo isuankenNa jadi orat nggeluh i bas budayanta. Kiniulin e teridah i bas kegeluhen, rakut si telu, tutur si waluh, perkade-kaden 12 tambah sada. Ate Dibata, gelah persadan enda jadi dalanta ngelaken kekelengen Tuhanta man teman manusia, bage pe man kerina tinepaNa. Arah kebaktin enda, ate Dibata mempersingeti kita mulihi kerna orat nggeluh, gelah kita ncidahken budaya nggeluh si mehuli, subuk i bas cara rukur, pengerana ras perbahanen si bali ras biak Dibata. Sibenaken kebaktinta. Kebaktin Minggu Budaya si peduaken ibenaken i bas gelar Dibata Bapa, si nepa kiniraturen nggeluh, i bas gelar Jesus Kristus, si jadi usihen geluh manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si mere kepentaren guna mbangun kegeluhen si mulia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Usahakenlah tuhu-tuhu maka persadanndu si ibereken Kesah e tetap irakut alu nteguh i bas perdamen. Epesus 4 ayat 3. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia radu ras kita rende. Dibatanta enggo nepa kiniraturen nggeluh i bas kerina tinepa. La ipelepas Dibata kita ndalani kegeluhen enda sisada-sisada. IsikapkenNa teman nggeluh rikut ras kade-kade man banta, gelah lit inganta nehken keleng ate, nuri-nuri ras megi-megi, gelah lit ingan manusia nampati ras pe isampati. Ipersada Dibata me kita i bas rakut si telu, tutur si waluh, perkade-kaden 12 tambah sada. Gelah arah persadan enda reh kuhna kengasupenta ngalaken kekelengen Tuhanta man teman manusia, bage pe man kerina tinepa. Selaku kalimbubu, kita idilo mereken dirinta engkelengi ras mereken tuah pasu-pasu man anak beru. Selaku sukut, kita idilo natang-natang kegeluhen seninanta, gelah ula ia njuru i bas keterbatasenna. Selaku anak beru, kita idilo mereken dirinta guna natang-natang dingen pehaga kalimbubuta, gelah tambah dolatna i bas kegeluhenna. Enda me biak Dibata si enggo isuanken i bas budayanta. Andiko ulina perbahanen Dibata i bas ngaturken kegeluhen manusia. E maka, pujilah Tuhan. Pujilah Ia erkiteken enggo ituduhkenNa orat nggeluh si mehuli. Tetapkenlah i bas ukurta maka kidekah kita nggeluh, la kita lupa perbahanen Dibata man banta. Turikenlah dingen ajarkenlah e man anak-anakta. ras man kempu-kempunta, gelah turah i bas ia biak nggeluh si mehuli. Ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan, nandangi teman nggeluh, kade-kade, ras kinirsadan si enggo isikapkenNdu man kami. Perukuren ras perbahanenNdu me si erbahan nggeluh kami mehuli. Kam me jadi usihen kegeluhen kami. Sipuji Tuhan, alu ras kita rende. O turang ras senina, enggo isikapken Dibata iketen nggeluh si mehuli man banta. I ja kerina kita meherga ras mehaga. Dikune sekali tegun geluhta jadi kalimbubu, enggo nge ndia kita mereken dirita engkelengi ras njujurken tuah pasu-pasu man anak berunta? Paksa teneng ibenaken. O turang ras senina, dikune sekali tegun geluhta jadi sukut, enggo nge ndia kita mereken dirinta jadi teman arih dingen natang-natang kegeluhen seninanta, gelah ula ia njuru i bas keterbatasenna? Enggo nge ndia kita metami eranak beru? Paksa teneng sibenaken. O turang ras senina, dikune sekali tegun geluhta jadi anak beru, enggo nge ndia kita mereken dirita natang-natang dingen pehaga kalimbubu, gelah tambah dolat kalimbubu i bas kegeluhenna? Mari dage tole siakuken salah lepakta man Dibata, radu ras kita rende. Tuhan e perkuah dingen perkeleng, dingen la pedas Ia merawa. Ia dem alu keleng ate si tetap. Labo kita ibuangkenNa i bas keterbatasen ras dosanta. E maka, selaku persuruhen Dibata aku nehken kataNa man banta kerina si ngakuken dosa ras kesalahenna, dingen jera i bas dosa ras kesalahenta nari, nina, "Bali ras ganjangna langit i babo doni nari, bage kal me belinna keleng ateNa man kalak si erkemalangen man baNa. Bagi dauhna kepultaken arah kesunduten, bage me ipedauhNa dosa-dosanta i bas kita nari. Bagi keleng ate bapa man anak-anakna, bage kal me pengkelengi Dibata kalak ersikemalangen man baNa." Sipuji Tuhan, erkiteken dosanta enggo ialemiNa, alu ras kita rende. Bagi keleng ate orang tua, nandangi kita anak-anakna, bage me keleng ate Tuhanta, nandangi kita buah ateNa, malem tuhu ban keleng ateNa. Seh man banta ngogeken Kata Dibata bagin si pemena, ibuat i bas kitab Kolose 3 ayat 12 seh 15. Enda iogeken kami secara tunggal, e maka man kam kerina perpulungen, baik i rumah bage pe i bas tengah-tengah rumah ibadah enda, sibegiken radu ras. Kolose 3 ayat 12 seh 15, bagenda katana, "Kam anak-anak Dibata, kam ikelengi dingen ipilih Dibata jadi sikerajangenNa. E maka pakekenlah paken ate perkuah, mehuli, rukur meteruk, lemah lembut, dingen saber. Ola kam pergelut dingen sialem-alemen salah. Adi kitik ukurndu ibahan kalak, kam arus sialem-alemen salah bagi Tuhan enggo ngalemi salahndu. Janah i babo si e kerina, arus kam sikeleng-kelengen, sabap keleng ate mpersadaken kerina alu serta. Dame si ibereken Kristus i bas pusuhndu min, si ngajari kam i bas erbahan keputusen-keputusenndu. Sabap guna dame kam ipilih Dibata jadi sada kula. E maka ngataken bujurlah." Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Mari ras kita ertoto, toto kita. Bapa kami si perkuah ras perkeleng, Kataken kami bujur man bandu, iatanken Kam denga kami i bas minggu enda, i bas kerina kesibuken nggeluh kami, guna reh ku rumah pertotonNdu, nehken puji-pujin kami, toto kami, janah seh ka me paksana kami megiken sada bagin i bas kataNdu. Sabap kataNdu kap tendang menahe kami nerangi dalan si idalani kami. I tengah-tengah doni si melala kal persimpangen, melala keguluten, melala si la terantusi kami enda. Gelah kataNdu e si membimbing, menuntun kami. La ula kami papak, tapi tetap kami erdalin i bas dalin keselamaten, dingen ngasup kami nehken kesaksin si mehuli i tengah-tengah doni enda. Ngasup kami maba damai, keriahen pe. E maka ajari kami ngerana Kam, Tuhan. I bas AnakNdu Yesus kami ertoto. Amin. Senina-senina ras turang, subu kita si bas gereja enda, bage pe kam kekelengen kami si ni i rumah atau i bas ingan si deban. Kata Dibata si jadi palas renungenta i bas minggu sekalenda, e me kap Masmur bindu 122, menaken ayat 3 seh 9. Enda kari siogeken secara antiponal. Si dilaki kari ngogeken ayat ganjil ntah pe ayat si peteluken. Diberu kari ayat si peempatken, bage kita kari pegancih seh ku bas kedungena. Sekali nari Masmur 122, sibenaken kari bas ayat 3, mari dilaki kita kerina sibenaken. Jerusalem, e me kap sada kuta si enggo ipekena mulihi, alu susunen si mehuli dingen serasi. Ku je me reh kerina suku-suku, kerina suku-suku Tuhan, ngataken bujur man Tuhan, sue ras si iperentahkenNa. I jenda nari me raja-raja Israel ngerunggui kerina rayatna. Ertotolah gelah Jerusalem dame, mejuah-juahlah kalak si erkeleng ate man bandu. Damelah i bas benteng-benteng enda, dingen litlah ketenangen i bas istana-istanandu. Erkiteken kade-kade dingen teman-temanku, ningku man Jerusalem, dame man bandu. Erkiteken rumah Tuhan, Dibatanta, ertoto aku gelah senang kam. Si barendam. Mejuah-juah man banta kerina. Ya, puji Tuhan, i bas minggu enda pe banci denga kita ras-ras guna beribadah, berbakti. Tuhanta si enggo nebusi kita alu kegeluhen, pengajaren, kematen, kekeken, nangkih ku surga. Enda me gambaren geluhta maka kita pe mengalami si e, seh maka kita pe nangkih ku surga. E maka ketedehen si e me si menjemba kita, guna banci kita terus beribadah gelah bagi Yesus keke i bas mate nari, nangkih ku surga, kundul ras kemuhen Dibata, kita pe banci bage. Senina-senina ras turang si kelengi Tuhan, lit pepatah, "Janganlah mati sebelum pergi ke Bali." Me bage, enda pernah sibegiken nandangi kalak-kalak si membanggakan kota wisata, destinasi wisata Bali. Ya, enda ya mungkin ada suatu makna keindahan atau ada suatu ajakan promosi banci jadi. Ya. Tapi engkai maka bage ningen? Mungkin pepatah enda siakap terlalu berlebihan, tapi faktana memang melala kalak si tidak pernah bosan-bosan berwisata ke Bali. Ya. Tentu lit alasenna. Baik dari segi view, ya, panorama, budayanya, seninya yang bagus, ya, keamanan, walau pernah juga memang ada bom Bali, ada yang sangat mendunia, tapi itu bukan orang Bali, tapi ada yang dari lain lah. Dan fasilitas ras si debanna. Jadi lit alasenna. Jadi orang rindu ke sana. Sebab mereka mengharapkan sesuatu, lit je arapen, lit je fasilitas si cocok. Semua orang menginginkan damai, bahagia, ma bage? Lit je tersedia. Mazmur 122, Mazmur Ziarah, mengungkapkan ketedehen bangsa Israel, ya, ketedehen keriahen ukur adi pulung ku Jerusalem. Ya, ku Jerusalem. Maka labo kita heran, "Oh, Jerusalem." Ma lit laguna mena. Lang kuakap pas tonna kan. Hatiku rindu ke sana, tak lama lagi Tuhanku datanglah. Dan seterusnya, dan seterusnya, bawa daku ke sana. Enda me ketedehen ate, o Jerusalem, kota mulia, kota damai, city of peace. Siapa yang tidak suka damai? Walau melakukan kedamaian, orang banyak nggak suka, ma bage? Tapi damai orang suka. Tedeh ate kalak Israel ku Jerusalem. Coba sinin ayat 1. Mazmur 122 ayat 1. Si Daud empuna, "Meriahlah, meriahlah. Meriah kal ukurku, tupung aku iiahken kalak nina, 'Ota kita lawes ku rumah Tuhan.'" Ya, ota kita lawes ku rumah Tuhan. Ota kita lawes ku Jerusalem, meriah kal ukurku. Aku la kueteh kita si enggo hadir enda, enggo sibuka kebaktin dua kali ma bage. Tah enda nge njemba kam, terlebih kam orang tua kami si lansia, si mungkin sedekah enda, la kang bere ma bage, enda enggo ibuka keran ma bage. Nah, harusna memang kita meriah ukur. Enda me rumah Tuhan. Ya. Ya. Jadi lit ketedehen ateta. Engkai maka Israel ertedeh ate ku rumah Tuhan? Paling tidak lit arahken bahanta enda empat poin gendek-gendek ban kami. Sabap adi lit tawa-tawa kalak la lit alasenna, e pe man bahayan kang ma bage. Meriah akapna tawa-tawa, tapi la lit jelas alasenna, enda pe la kabo pas. Enda lit alasenna. Kai si pemana? Jerusalem e ingan Tuhan hadir. Baik enda ayat 1, ota kita lawes ku rumah Tuhan. Ayat 9 erkiteken rumah Tuhan Dibatanta. Ertoto aku gelah senang kam. Jadi Jerusalem e pusat ibadah Israel. Je me ikataken Tuhan kehadirenNa. Si enggo italuken Daud kota Jebus menjadi Jerusalem, ku je me kerina baik Israel Utara, bage pe Israel Selatan, si ndube lit perlainenna 10 suku ras dua suku. Ersada ia i rumah Tuhan. Engkai? Je Tuhan. Tuhan si hadir i je. Setiap kali Tuhan memang hadir, Tuhan pasti membawa yang baik. E maka Yerusalem, salam, salem, damai, ya. E maka Jerusalem enda justru kataken kalak kota damai, city of peace, kota damai. Maka em pertama lebe, kita pe enda mungkin reh ku rumah pertoton enda, sigejapken min kehadiren Tuhan bage ia. Reh kita ku jenda ertoto kita pindo man Dibata. Totoken jenda kerina kai pergumulenta. Tuhan hadir i je. Ya. Bage me penggejapen kalak Israel. Adi pernah ogendu Lukas 9 ayat 33, pernah sekali jadi Yesus maba muridNa telu kalak ku uruk, gelar murid e Petrus, Yakup, dan Yohanes. Terjadi me perubahan bas wajah Yesus, dari wajah biasa menjadi wajah sorgawi. bersinar. Samping kanan mungkin je Musa, samping kiri Nabi Elia. Dame kap kalak ndai, maka surga e pagi dahndu. Lu tanggung damena. Kita pe adi sidahiken dahin-dahin surga si mehuli, dame. Ya. E maka kai kak ndu nina Petrus ras teman-temanna, "O Guru, uga diban kami telu kemah, sada man bandu, sada man Musa, sada man Elia." Katakenna je, "Malem kal ate kami i jenda," nina. Kalau Tuhan sungguh hadir, adi Dibata hadir bas rumahna, bas dirinta, ada damai. Janah kita pe memproduk damai. Pendahinta pe membawa damai. Ya. Jadi emang, maka kalak enda mejehe, matandu mejehe, rindu. Ya, dia rindu reh ku Jerusalem. Pertama, kehadiran Tuhan, Tuhan yang membawa damai, membawa berkat bagi mereka. Yang kedua, ayat 3. Jerusalem e me kap sada kuta si enggo ipakanna mulihi. Pernah runtuh dibuat oleh Babilonia karena kesombongan mereka, tapi enggo pakanna mulihi. Alu susunan si mehuli dingen serasi. Itata dengan baik. E maka adi kita ku Jerusalem, adi nina bas paksa si ndai labo tanggung jilena. Ditata dengan begitu baik. Gundari pe sisa-sisana, tah apai kita pernah ku Jerusalem, sinen YouTube, kita terkagum-kagum. Apalagi Yerusalem Barat. Kalau timur banyak situ orang-orang Palestin, kurang. Mejile. Karena didesain dengan baik, rapi, teratur, indah. Ya. E maka perpulungen si kelengi Tuhan, kita enda pe termasuk adi nina Paulus, bait Roh Kudus, New Jerusalem. Kalau ada hadir di sini Tuhan, ini juga New Jerusalem. E maka perlu kang sitata geluhta, kesehatenta, cara pakenta. Gereja enda pe bage ka. Uga kita menjadikan gereja kita ini Jerusalem. Sehingga kita hadir ku je, kita rasakan kehadiran Tuhan. PJJ-nta, jabunta, uga siban gelah serasi ras ratur nina da jenda. Ya, ikataken ayat 3 ndai. Ipekenna mulihi, mehuli dingen serasi. E maka enda perayaanta kerina. Termasuk kari orang tua si mperdidiken anak bas wari si sendah. Bagaimana kam menghadirkan Tuhan dalam dirindu dan anak-anak, anak si sendah akan diperdidiken, sehingga Jerusalem, dia akan menjadi Jerusalem dalam tanda kutip, dia akan menjadi kelihatan di situ kehadiran Tuhan dalam hidupnya kelak. Ya, bage ya, sebab kita kerina tujunta ku Jerusalem si mbaru. E me kap surga kesenangan e. Jadi enda doni denga pe enggo mejile teratur, tentu apalagi nanti di sorga. Ya. Jadi engkai maka kalak tedeh? Sebab Jerusalem isusun alu mehuli ras serasi. Ada estetika, ada keindahan, ada panorama yang baik, ada kehadiran Tuhan. Si peteluken, ayat 5. I jenda nari me raja-raja Israel ngerunggui kerina rayatna. Nai, i bas jaman enda, adi lit masalah, tua-tua Israel bas gerbang si enggo metua, lanai ngasup erdalan ndauh, tapi enggo kenyang dengan pengalaman, ia mesungkun. Enda kap masalahku, Pa, kuga kap ndu menurut kata Dibata. Bagenda banakku, bagenda banakku. Adi lit masalah si la terdungi, maka enda baba ku Jerusalem. Minimal kalak Israel telu kali setahun, ya, ku Jerusalem. Ya, Paskah, Pondok Daun, ku Jerusalem. Ya. Jadi mereka paling tidak telu kali setahun ku Jerusalem. Maka i je me perkara si la terdungi ndai kataken man raja atau kataken man nabi, maka ia ndungi persoalen si la terdungi. Artina i Jerusalem e ada keadilan. Baik bayak, ntah mesera atau sedang, perkaranya tidak dimanipulasi. E maka nina ndai je, irungguina rakyatna. Ya. Raja-raja ngerunggui rakyatna dengan keadilan. Berarti Jerusalem e pe iarapken ingan keadilan. Lawes ia ku Jerusalem mencari keadilan. Jem keadilan si iarapken, ada keadilan yang sesungguhnya. E maka metedeh ia ku Jerusalem. Si peempatken, Jerusalem enda me ingan perkade-kaden i bas kerina anak-anak Tuhan. Ayat 8. Erkiteken kade-kade dingen teman-temanku, ningku man Jerusalem, dame man bandu. Ya. Jadi perkade-kaden e labo hanya soal darah, ya. Perkade-kaden storge nina istilahna, kasih karena hubungan darah, tapi kasih karena percaya kepada Yahweh, kepada Tuhan. Labo erkite-kiteken hubungan darah, tapi karena hubungan iman. Ya, ntah pe ningen kasih agape. Kasih tanpa balasan. Mengharap balasan. Unconditional love, cinta yang tak bersyarat. Kukelengi kam labo ban kam mehuli. Kukelengi kam labo ban pemerendu man bangku. Kukelengi kam erkiteken Yesus enggo ngkelengi aku, me bage. E maka lanai lit je, katakanlah, karena-karena, karenanya cuma satu. Karena Tuhan sudah lebih dahulu mengasihiku. Ya. Nah, enda me palas perkade-kaden. E maka kalak Israel mejehe berindu datang ke Jerusalem. Pertama, je lit Dibata hadir. Jerusalem e kota yang indah ras rapi. Nterem jelma bagi pawai adi bas kaban jahe, beras tagi pesta buah. Mejile kerina kalak reh. Bage mejilena kota Jerusalem e, nterem kalak erdemuyung reh. I je ingan keadilen, i je lit ingan persaudaraan, perkade-kaden. Nah, enda me maka kalak enda reh ku Jerusalem. Temanta sekalenda perpulungen si kelengi Tuhan, erdame ras sangkep nggeluh. Lit nge kita si hadir enda ntah kam si rumah langa erdamai ras sangkep nggeluh, me bage? Adi lit, marilah sibegiken, sitaatilah kata Dibata, ya. Kita iajak erdame ras sangkep nggeluh. Selaku kalak si tek, pengogenta ndai, Kolose, bindu 3 ayat 15. Enda ayat akhir. Dame si ibereken Kristus i bas pusuhndu min ngajari kam i bas erbahan keputusen-keputusenndu. Jadi, kita enda kerina, adi ayat 12, kam anak-anak Dibata, nina Paulus. Adi payo kin kita anak-anak Dibata, ya, maka salah sada cirinta adalah membawa damai. Yerusalem pribadi, atau kota yang damai, kalau gitu, pribadi yang membawa damai. E min si ngkuasai kam, nina. Ayat 13, ola kam pergelut. Ya, selalu ada perbedaan di keluarga, di PJJ, di tempat kerja, bas runggun. Kita boleh beda pendapat. Ya. Tapi adi lit kesalahan kalak, ialemilah. Kam enggo alemi Tuhan. Adi la alemindu, dosandu pe la alemi. Nina i bas Matius 6 ayat 13, 14. Bapandu si ni surga pe labo kam alemina. E maka sangat krusial soal damai ini. Melala kal kalak menang akapna adi la nggit erdame ras kalak, me bage. Doko kari tena. Engko lenga gelapen, aku lenga benen. Ola ko macam-macam, bayaken aku sangko. Banci kap bage bas dirinta. Itu salah. Anda kalah. Mungkin secara dunia Anda menang. Tapi di mata Tuhan kita lose, hilang. Ya. Tapi berbahagialah isakken kalak, ciduri kalak, sepandang sebelah mata, tapi Kam berani menyatakan perdamaian. Dunia mungkin mencemooh, tapi Dia akan memuji kita. Ya. E me nina Paulus, maka ola kam pergelut sialem-alemen salah. Ya, adi lit kalak erban salah man bandu. Ya. Ayat 12 ndai, e maka pakekenlah paken perkuah, ate mekuah, mehuli, rukur meteruk, lemah lembut, sabar. Ola kita bagi kucingen sitik kuit mis melus. Tentu kucingen ya. Putri malu ya. Cik. Wah, lemas. Alaku luar biasa. Ngusur lagu e, mau bage. Luar biasanya di mana? Mau bage. Kuit aja pun sudah langsung lanai reh PJJ. Sitik saja salah pertua diaken tah pengurus sektor, enggo bencit, me bage. Luar biasanya di mana? Maka rasa-rasalah kita. Kita juga pernah salah loh, me bage. Ya. Nah, enda ya. Jadi enda kita diajak untuk berdamai. Cirinta, brand kita, merek kita itu. Sepahit apapun, ya, disalibkan. Pikul salib nina Yesus, Matius 16 ayat 24. Adi atendu ngikutken Aku, persilahang bandu ikut Aku. Itu kedamaian harus begitu juga. Invokasionta. Epesus 4 ayat 3. Usahakenlah tuhu-tuhu maka persadanndu ibereken kesah e. Si ibereken kesah e tetap irakut alu nteguh i bas perdamen. Ya, jadi bage me nande bapa turang senina kita iajuk sebagai anak-anak Tuhan ya di keluarga, sektor, sangkep nggeluh, runggun, kategorial. Kita berinteraksi. Ban kita berinteraksi maka banci lit persoalan me bage. Tapi kita harus berjuang melakukan perdamaian. Guna si kita itu merek kita. Nah, si paling menohok adalah Matius 5 ayat 9. Coba silih Alkitabna enda mungkin perlu kita baca bersama dan lekatkan dalam hati kita. Ya, Matius pasal 5 ayat 9. Gelah warga GBKP kalau boleh juga dihafallah satu dua ayat-ayat ya, supaya kita pe nggeluh i bas kata Dibata. Si enggo datca Matius 5 ayat 9, satu dua ya. Ketuahen kalak si erbahan perdamen, sabap iakui Dibata me ia anakna. Berbahagialah orang yang membawa perdamaian. Ya. Ia maka iakui Dibata anakna. Jadi pernah sekretaris, kai, sekretaris umum, kai kin gelarna ndai, Perserikatan Bangsa-Bangsa ya. Lupa aku gelarna, nina biaya perang 7 tahun sama dengan biaya perdamaian 70 tahun. 7 tahun kalak perang, 7 wari perang, sorry, 7 wari perang, seri danana ras 70 tahun damai. Jadi mahal kal adina kita la kita erdame dahndu, melala kal kerugin. Melala rugina 70 tahun, seperti 70 tahun rasa damai itu, adi 7 wari kita la siangkan, seri nilai danana. Jadi sangat-sangat rugi kalau kita nggak berdamai. Ya. Terlebih lanai kita iakui Dibata anakna, me payah bage. Payah. E maka apai kandu kita pangan anakta? Buayakna mura, tinggi pangkatna, tapi sakit pe kam la di atena pe. Turangna pe berrebuten tanah ia je. Sada nari biasa-biasa saja, tapi damai, lit pe sitik gajina berekenna man bandu, set kam nande bapa nina, pilih yang mana? Kamlah njawabsa. Seharusnya orang percaya pilih yang membawa kedamaian. Ya, ege ia. Sa adi la kin kita erdame, megegeh siakap man banta, aku nge ninina jenda ninta rusur, aku nge kepalana je ninta rusur. La kita nggit erdamai, Tuhan la akuina kam anakna. Ya, emang kebahaya. Nah, alu bage maka em bas wari si sendah, kita enda kerina dalam arak-arakan ke Jerusalem baru, dalam arak-arakan ke surga ingan kesenangan e, kota yang mulia di sorga itu. Maka cidahkenlah kedamaian mulai bas dirinta. Ya. Mulai bas dirinta. Kita berdamai dengan diri kita. Bersyukurlah apa adanya. Kurang-kurang pe kita sehatna, bersyukurlah, ya. Berdamai. Kemudian dengan istri suami, ndehara perbulangen. Maka sangkep nggeluh. Telu kap, sangkep si telu, masih teh. Sukut me bage. Enda me seninanta sepemeren, siperibanen, sepengalon, me bage. Ras sembuyak tentu saja. Enggo nge kita kak ndur dame ras sada kerina, adi lenga usahakenlah. Kam enggo pandita, aku enggo. Pernah kam rubati? Pernah. Tapi sada pe aku la nggit ndekah-ndekah. Me bage? Rugi. Kalau kam baca nanti di YouTube, orang yang mendendam nggak damai, itu potensi kanker tinggi, ya, potensi kanker. Sakit kepala, migran, daya tahan tubuh turun, rugi cuman banyak kalau mendendam dengan orang lain. Ola kari kapndu menang kam adi kam la nggit erdame. Kita yang dihantam oleh penyakit-penyakit. Ya. Dan Tuhan pun tidak mengakui kita anakna. Mulai dari sangkep geluh ya. Sangkep geluh. Ya, e maka nca senina sembuyak, sepemeren, seperiban, sepengalon, enda perlu sijaga. Ya, cidahken Jerusalem ada dalam diri kita. Kehadiran Tuhan, kebaikan Tuhan, ya, keadilan Tuhan ada di sini. E maka ku kalimbubu. Ise kin kalimbubunta? Iya, tentu enda ya, katakenlah bere-bere kai kita, bere-bere kai bapanta, bere-bere kai bulangta. Bage pe ras nandenta. Puang nu puang kerinana. Adi la lit kalimbubu, la lit ndeharanta, la lit nandenta, me bage, la lit nininta. Kan wajar kita menghormati mereka, ya kan? Wajar. Aku Perangin-angin bere-bere Surbakti, la lit Surbakti, la lit nandengku. Surbakti bere Ginting, la lit kalak Ginting, la lit nandengku, me bage. Bapa, Perangin-angin, bere Tarigan. Ai la lit Tarigan, la lit bapa. Aku harus hormat kepada Tarigan. Me bage. Tarigan bere kai, bere Jawak, la lit kalak Jawak, la lit bapa. E maka kita enda, dalam darah kita ini, ada banyak ini, entah orang apa ini semua. Berutang budi kita, aku berutang budi sama Perangin-angin, berutang budi sama Ginting, berutang budi sama Tarigan, Karo-Karo. Kam pe bage kerina, coba nen. Siapa saya? Ya. Oi, rubati kita rah kalak, aku lah rah kalak Ginting. Ih, puang kalimbubuku kayak emang ngadi, bage ya. Age ya si ban, bage. Jadi bage perpulungen si kelengi Tuhan, mulai dari sangkep nggeluh. E maka sangkep nggeluh bas gereja, ise? Pertua diaken, me bage? Pertua diaken, pandita, BPMR, ya kan? E ka sangkep nggeluhta jenda. Pengurus PJJ, pengurus kategorial. E maka anggota-anggota, sangkep nggeluhta bas gereja. Mari erdame. Rugi loh, kan nanti dia dapat cimpa, kita nggak bisa minta, malu ya kan. Coba kalau dia nimpa-nimpa dapat rezeki. Bandu cimpa nak, nina terakap, me bage. Tapi kalau kita nggak enakan, ih, dalam hati juga ya, capek kita, ya. Enda me ah, jadi enda majak kami kita kerina gelah kita erdame. Janah terakhir man bandu, kekelengen kami dua kalak kam si peridiken anak bas wari sendah, kataken bujur man Tuhan, banyak juga orang yang mencari ipelimiken Dibata min anak, me bage, lenga datsa. Tapi wari enda kam enggo ibereken Tuhan. Nina Rasul Paulus, 1 Tesalonika 5 ayat 18, "Mengucap syukurlah senantiasa." Tapi ada tanggung jawab, me bage. Perdidiken sekali enda ia enggo ikut rarasen Tuhan. Sa iperdidiken i bas gelar Dibata Bapa, Anak ras Yesus Kristus, maka seharusnya pribadinya akan menjadi seperti gambar Yesus yang akan membawa berkat. Mentalnya seperti Yesus, apapun cabaran, dia kuat, setia sampai akhir. Ya, e maka tujun kalak erjabu salah sada, anak si tubuh e harus menjadi anak Dibata. Itu Maleaki pasal 2 ayat 15. Gelah kesusurenndu pagi kesusuren anak-anak Dibata, bukan kesusuren teroris, kesusuren erbaca mesuita kalak-kalak, me bage. Uga maka banci bawa dia ke Jerusalem. Hadir Tuhan. Asuhi ia, pelihara dia, ajarken dia bagina Ulangen pasal 6 ayat 7 sampai 9, suari berngi. Bandu ibadah pagi. Ibadah pagi. Anakku, rende pe lang atasna. Tuhan Yesus si permakan. Totoken dorah Moria rumah. Mau jadi apa ini? Ula keri bandu bagi nanam sawit. Begitu tanamkan, tinggalkan. 6 tahun lari baba dodos. Kita mau mungkin do sungke-sungke babi, mau bagi. Jadi banyak orang Kristen hanya mau mengantarkan di gereja tapi tidak mau ajarkan firman Tuhan. Tidak akan jadi. Nina Tuhan, ajarken anakndu. Ya, maka bage me arapen kami, enggo keri enda ka iperidiken, sikataken bujur man Tuhan, anakta pe enggo bas, ya, kepkepen Tuhan, Immanuel, Dibata ras ia. Ia ka kari si pengasup kam, guna pebelin-belin ia, ngajarken ia bagi si ngena ate Dibata. Ya, maka 20 tahun lagi ke atas, kam akan lihat hasilnya. Kalau kam bawa dalam Tuhan, apapun nanti jabatannya, apapun pekerjaannya, kita yakin dia akan menjadi anak Tuhan di mana pun. Mau tukang goreng pisang, mau jadi jenderal, mau jadi birokrat, teknokrat, sampai ke luar negeri, mungkin zamannya nanti pesawat sudah begini-beginian sampai tah mana-mana, mau bage, dia akan menjadi berkat. Amin. Nah, itulah kita aminkan. Kita pe kerina perpulungen meriah siakap, adi enda anakta ras nge enda i bas Tuhan. Dalam Yerusalem baru kita bersekutu di dalam Tuhan. Mehuli anak enda, kita pe ikut runggun enda mehuli kerinana. GBKP pe ikut mehuli kerinana. E maka kita pun harus ikut mendoakan mereka juga. Selamat kari kami bas mperdidiken anak. Tuhan memberkati, salam damai man banta kerina, si lit denga rengket-rengketna selesaikan. Adi la terselesaiken ngata kam man kami serayan, ras-ras kita nyelesaikenca. Rugi adi la kam merdame, ma bage, rugi anda. Ya, adi la terdungindu ngata kam, geleh manuk, undang kami reh BP Runggun, reh kami ku rumahndu. Gelah man kita, kita selesaikan. Me amin ninta kerina. Ya, gelah sehat-sehat kita, diberkati kita. Ras kita ertoto. Pengasup kami, Tuhan, la hanya megiken katandu, tapi pe makekenca. Gelah kami banci erdame ras sangkep kami nggeluh. Arah anak-anak Tuhan, arah ise pe. Bahkan si la nandai Tuhan. I bas AnakNdu Yesus kami ertoto. Amin. Alu mehamat tedis kita kerina siakuken kinitekenta, radu kerina kalak Kristen i bas paksa ras ingan, nintalah ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh dur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tegelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, cinar keburuken, nusur ku doni kematen, luriken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dusa, kinikeken kula, luhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam kerina. Sikap kita ngendesken persembahen pengataken bujurta. Kata Dibata si jadi palas, Roma 12 ayat 1 nina, "Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena ateNa. Sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." Bas kita ngendesken persembahen rende kita 272. kita ertoto i bas pertoton syafaat. Bapa si ni Surga, isehken kami persembahen kami man bandu, aloken ras pasu-pasundu, subuk kami si i gereja enda bage pe si i rumah. Gelah tuhu-tuhu persembahen enda cidahken kehamaten kami nandangi Kam, selaku Tuhan ulu kerina pasu-pasu ras si maba keselamaten kami. Alu bage Bapa, banci persembahen enda erguna i bas mendukung dahin-dahin pelayanan gereja Tuhan. Bage pe ertoto kami nandangi kerina rencana-rencana program si bahan runggun enda i bas sada minggu enda. Subuk kegiatan rutin, bage pe kegiatan si debanna. Pasu-pasundu kemahenndu ras kerina ngawan perpulungenndu, gelah banci kami radu ras guna ndahiken dahin e, gelah ertambahna persadan kami, kesaksin ras kiniteken kami pe. Bapa si ni Surga, bage pe ertoto kami kerna kerina kemahenndu, pertua, diaken emeritus, bage pe kekelengen kami kerina pengurus PJJ, pengurus kategorial, guru-guru sekolah minggu, kebersihen gereja, bage pe tim IT, rikut pe ras song leader, bage pe ras pemusik kerinana, si mendukung pelayanan tengah-tengah gereja enda, kebersihen gereja, pasu-pasu Kam, gelah kami kerina anak-anak Tuhan, menghadirkan damai Tuhan, kiniulin Tuhan, arah kerina pendahin-pendahin kami. Toto kami kerna kekelengen kami si nehken persembahen pengataken bujur, keluarga diaken Timanta Ginting, bage pe keluarga Bapa Jimmy Barus, i bas erbage situasina. Igejapkenna keleng atendu, Tuhan, Kam masu-masu ia. Kekelengen kami si nehken persembahen perpuluhen, ntah pe bulanen, pasu-pasundu ia gelah ia pe bertumbuh i bas erkiniteken, labo terjeng mereken persembahen gelah enggo isehken, tapi memang tuhu-tuhu igejapkenna erkiteken perkuah atendu ras erkiteken kehamaten nandangi Tuhan. Alu bage erburak-burak kinitekenna, keriahenna ras isi jabuna pe. Rencana mupel Mamre tanggal 10 Oktober, mupel Moria 31 Oktober. Pasu-pasu Kam kerina anggota, bage pe pengurus-pengurusna, rikut pe ras seksi terkait. Gelah alu bage kegiatan enda pe banci terlaksana, jenari datken pe hasil si mehuli. Bapa si ni Surga, bage pe kekelengen kami, si keluarga enggo leben ngadap man bandu i bas piga-piga waktu enda, Kam dage si mereken pengapul pergegeh si tuhu-tuhu man bana. Jenari, o Bapa, tetap ia semangat i bas kegeluhen enda. Jenari pe piga-piga keluarga si bakan nuate ibahan nehken kata pengapul. Enda pe Tuhan si masu-masu, gelah kehadiren serayan ras perpulungenndu erbahanca keluarga enda pe megegeh ras paguh. Bapa si ni Surga, bagem kerina kami si hadir enda pasu-pasundu, i bas kerina situasi kami, dahin kami, anak-anak kami kerina si sekolah, si erdahin, si ndarami teman nggeluh pe pasu-pasundu kerina. Rikut bangsa negara kami Indonesia, pemimpin kami, pasu-pasu Kam kerinana. Kentisik nari bahan kami melakon peridin man anak kami si kitik. Tuhan masu-masu gelah acara enda pe erdalin alu mehuli, orang tua pe semangat i bas mbabai ia ku bas si ngena atendu, anak kami pe bertumbuh bas si ngena ate Tuhan. Enda me toto kami, Kam si ngkuhisa, bas AnakNdu Jesus Tuhan. Amin. Seh me kita ku bas lakon peridin, e maka sikapken waktunta, kesabarenta kentisik, gelah banci kari silaksanaken alu mehuli. Lakon Peridin Si Badia man anak-anak. Nande si naruhken anakndu ku bas Peridin Si Badia enda, erpalasken Kata Dibata, isingetken maka dosa enggo ngkenai kerina manusia i bas doni enda arah sekalak manusia. Janah dosa e maba kematen. Erkiteken si e, kematen enggo ngelengketi kerina manusia, sabap tep-tep kalak enggo erdosa. Tapi arah Peridin Si Badia, kita iatanken mulihi ersada ras Dibata. Sabap arah Peridin kita itanemken ras Kristus, gelah bagi kekeken Kristus, kita pe ipegeluh mulihi i bas kegeluhen si mbaru. Peridin enda tanda perkuah ate Dibata man kita si perdosa, e me kerna pengalemi dosa. Penangtangen idur kematen dingen idur si Iblis nari, gelah kita ibenarken. Peridin Si Badia bekas persuruhen Kristus kap. Jadi tanda bengket ku bas perpulungen kalak Kristen. Man anak-anak si kitik denga pe, iatanken ngaloken tanda peridin enda, sabap man bana pe esah padan Dibata. Bagi si isehkenNa man Abraham, maka ia me jadi Dibatana, ras seh ku bas kesusurna si arah pudi. Dibata ndilo ia ras anak-anakta, gelah rembak ras Ia. Terlebih pe, enggo sieteh uga Tuhan Yesus tuhu-tuhu erkeleng ate man anak-anak, alu namaken tanNa ku babo takal anak e. Arah peridin enda, Tuhan mereken KesahNa, KesahNa si Badia man anakta, guna nampati ia i bas kegeluhenna, gelah tetap ngasup mpermuliaken Tuhan. Janah kenca lit pengangkanna, iakukenna me kinitekenna. Erkiteken si e, e maka kam orang tua, rutang kam neptep ngepkep anakndu ku bas pengajaren agama si iaturken gerejanta. E maka kusungkun kam i lebe-lebe Dibata dingen i tengah-tengah perpulungen enda. Si pemena. Tek nge kam man Dibata si sada, Dibata Bapa, AnakNa Yesus Kristus, ras Kesah Si Badia? Dua. Tek nge kam maka anakndu pe esah padan perkuah ate Dibata arah Tuhan Yesus Kristus? Si peteluken. Erpadan kam alu penampat Dibata, ngepkep anakndu alu tutus, ngiahken ras naruhken ia ku bas pengajaren kerna Kata Dibata, gelah itandaina Tuhan Yesus? Adi tuhu bage atendu, nindulah, "Tuhu bage ateku." Ya. Mari, cakap. Coba dulu deh, tekan ya. O si kalpin jorenta perangin-angin, kuperdidiken kam ku bas gelar Bapa e, ku bas gelar Anak e, ras ku bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. O si Kenji Pinkiano Purba, kuperdidiken kam ku bas gelar Bapa e, ku bas gelar Anak e, ras ku bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. Sipuji Tuhan, Alu ras kita lebe rende. Jenda kam lebe, jenda kam lebe. Mari, mari, sini, sini, sini. Dua kali rende ya, dua kali rende. Rende kita lebe i bas kitab ende-endenta nomor 181, ayat si kemana saja. 181. 181. Segedang-gedang geluhku ditemani Penebus, la ngai pe lit si kurang, adi tanana ku terus. Dame surga lit bas aku, iusehken tambangku, kegeluhen jadi senang, kai pe la lit si kurang. Kegeluhen jadi senang, kai pe la lit si kurang. Ras kita ertoto. Terpujilah Kam, Tuhan, enggo sehken Kam keleng atendu man anak kekelengen kami si Kalpin Jorenta Perangin-angin ras Kenji Pinkiano Purba. I bas ia ngaloken lakon perdin bas wari enda, maka ia enggo iperdiken, ibersihken i bas dosana nari erkiteken dareh Yesus Kristus. Maka ia ngaloken warisen Kinirajan Surga i bas segeluhna. Pasu-pasu Kam bas pertumbuhenna, baik jasmani ras rohanina. Bage pe orang tua kekelengen kami enda, pakaipar masing-masing. Pasu-pasu Kam, gelah banci jadi imam, jadi pengajar si mehuli kerna Kata Dibata, gelah kai si suanna kebenaran firman Tuhan, e ka pagi si peranina bas kegeluhenna. Anak kekelengen kami jadi anak-anak si mbelin, anak-anak si sukses, anak-anak yang menjadi berkat i ja pe ia tading. Malem ate orang tua, malem ate gereja, malem ate bangsa ras negara arah kegeluhenna. Bagenda me pengarapen kami, endesken kami keluarga enda man bandu i bas Tuhan Yesus. Amin. Ya, silakan. E maka sipuji Tuhan, ras sikataken bujur i bas anakta enggo ngaloken perdin, alu ras kita rende 296. Ceka ris iendesken persembahen pengataken bujurta ku lebe. Man bandu Yesus Tuhanku, kuendesken geluhku, geluh si keleng-kelengen, lit si sampat-sampaten. Erbuah kata nisuan bas kita anak Tuhan. Erbuah kata nisuan bas kita anak Tuhan. Geluh si tatang-tatangen, kita randu megegeh. Lit kita ngalemi salah, usur dame meriah. Erbuah kata nisuan bas kita anak Tuhan. Erbuah kata nisuan bas kita anak Tuhan. Alu mehamat tedis kita kerina. Seh kita ku bas perpadanen man Dibata. Sinin baginta sekalak-sekalak. Turang ras senina enggo itepa Dibata kiniraturen dingen kinirsadan nggeluh doni alu mehuli man banta. Uga nge ninta ngaloi keleng ate Dibata enda? Erpadan aku, o Tuhan, dikune sekali tegun geluhku jadi kalimbubu, kuendesken me diringku engkelengi ras njujurken kuah pasu-pasu man anak berungku. Dikune sekali tegun geluhku jadi sukut, kuendesken me diringku jadi teman arih, dingen natang-natang kegeluhen seninangku, gelah ula ola ia juru i bas keterbatasenna. Erpadan aku metami eranak beru. Dikune sekali tegun geluhku jadi anak beru, kuendesken me diringku jadi natang-natang dingen pehaga kalimbubu, gelah tambah dolat kalimbubu i bas kegeluhenna. Sipuji Tuhan, alu ras kita rende 381. Sura-sura Yesus bangku ersinar sang terang, nggeluh bujur ras mehuli si ngena atena, ersinar sang terang, e si nisuraken Yesus, ersinar sang terang, ku tetap ersinar sang. Ertoto kita bagi niajari Tuhan Yesus, pertoton Tuhan, maka nintalah ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Ola min Kam bo kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si jahat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Mulihlah alu dame ras mejuah-juah, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias atena ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Ras kita ertoto. Ersimulih kami ngataken bujur man baNdu, Tuhan, erkite-kiteken kebaktin kami si peduaken enda enggo erdalin alu mehuli. Gelah namin pesanNdu si enggo ibegiken kami, Tuhan, uga kami harus erdame ras sangkep geluh kami, banci idalanken kami, Tuhan. Bapa si ringan i bas Surga, gelah kataNdu enda banci ipakeken kami i bas ndalani kegeluhen kami i bas si reh enda pe, Tuhan. Bage pe, Tuhan, kerna serayanNdu, kerna kami kerina si ertugas, Kam tetap si mereken kesehatan ras kejuah-juahen nandangi kami. Terlebih-lebih man pandita kami, bage pe ras peliturgi kami, Tuhan. Kam si mereken kesehatan, si masu-masu kerina keluargana, maka ia pe i bas melayani Kam tetap erburak-burak i bas pusuhna, Tuhan. Makana malem atena katori paksa pe i bas ia melayani Kam, Bapa. Bage pe Tuhan, kerna kami kerina ngawani perpulungen i bas ingan enda, bage pe si rumah, tetap ipasu-pasuNdu kegeluhen kami i bas sada minggu enda, i bas kerina pendahin usaha kami, ipasu-pasuNdu Tuhan. Sirang mulih kami i bas ingan enda nari, tetap itemaniNdu, ijaga kawaliNdu, jumpa ras keluarga la kurang sada kai pe, dame ras perkuah ateNdu tetap dem i bas kami bage pe ras keluarga kami. Bujur Bapa, iendesken kami toto kami enda i bas Jesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin. Amin. Perpulungen Tuhan, kebaktinta enggo dung. Selamat wari Minggu man banta kerina. Mejuah-juah. Foto man pendeta, enggo banci. Jangan buru-buru.